Kau bandingkan aku dengan dirinya. Suara apa kalang Bang Kris ngomel no. Hah? Bang Kris ngomel. Kita udah 1.000 subscribe. 1.000 ya? 1.000. Lihat, cek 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 cek. Cek cek. 1.000. Cek, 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 cek. Mana si amplung ini? Iya bener. Ah, 1.000 ya? 1.000. Ah, Kemarin Ndek mana Ndek? Kemarin siapa yang najar? Ndek. Amplung, amplung. Mantap Amplung aja. amat udah 1.000. Iya, Iya. Buset deh. 1.000. Keren ya? Cocok kalau gitu mah. Ada sayanya. Ngopi-ngopi nih. Oh, boleh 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 Peta, boleh. peta. Iya boleh. Amplung temen amplung. Apaan dia? Turun mari Apaan ya? kita botakin yuk. Apaan ya? Kita pesta ngopi dulu. Halo. Ntar lu nih. Lu udah apa nih kumpul-kumpul? 1.000. 1.000. Lu kan najar lu. 1.000 apa? Subscribe. Mana gue lihat? Iya bener. Nah, tuh. 1.006. 1.006. Wah, itu mah lebih itu mah. Gunting lu. Orangnya duit. Gue yang gunting. Hah? Gue yang gunting. Yang bener lo. Bisa gua. Lah gua kan udah lulusan tingkat tinggi. Dia orang bisa senang ntar tuh gua. Iya. Oke, udah. Mana guntingnya? Dia ambil di bengkel dia. Ambil. Lah orang dah, lah kan di bengkel ngambilnya. Lu tenang pokoknya beres. Ambil. Ambil. Orang dah, gua percaya. Gua sama. Gua mending minjem duitnya dah. Orang, Udah lu orang, mau orang. duduk aja diem diam. Bang, bang, gunting ya bang. Di mana bang? Lah sih. Buat gunting ngono. Amplung yuk, kan udah 1.000. 1.000. Eh, iya ya. Ada Yuk. tuh. Tunggu juga Iya. bawa ini. Nih, tuh, Bang, tuh. Ini bawa ya. Gua udah bawa itu. Sisir, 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 sisir. Mau Bang. suka makan satu. Ada. Lu ngajar apa kek? Nih, ini Ya ya. itu ada. Seret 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 seret. Yo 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 yo. Buat, buat, yo, buat. Udah ntar ntar pengen tuh. Gua bagi masih lo uang duit buat ngunting dong gua punya. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Lah itu galak kunci gituan sih. Ya ilah ilah. Lu makin Ya orang dah. Pilihin. Gua mau dikerjain dah. Ya orang-orang dah, orang, orang. Tenang, Dek. Ah, orang itu apa itu malah gua mau dipakai tangan gitu. Eh, Ini gua ban ah atau ah. Ah, gua minjem duit dah, ntar gua bayar dah. Lu tuh buat ban. Tolong, tolong, ikutan, ikutan yuk. Bawa, bawa, bawa. Eh, bawa. Bawa, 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 bawa. Lah, emang gua kambing. Kalau gua gunting gua beres. Lu mendek lu pakai begitu. Eh, sir, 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 sir. Ada, ada. Udah. Tenang weh. Nih, Bang Dil. Ah, ah. Nih, duduk nih. Duduk manis. Udah, situ duduk. Duduk duduk. Ya, gua bukan kambing. Pegangin. Ah. Nih, gunting sana. Bang kaki bang, nanti ngelojot bang. Ya ilah gua udah kayak kambing ini. Lu tega bener lu mendek lu. Ini bagaimana? Ini bagaimana rumahnya? Model apa? Gua model anak pang buat. Ya, biar gaul. Bang, Wah, gua mah keluaran Garut udah. yang bener lu. Gua ntar Fitri orang demen sama gua nih. ya. Eh, demen. Ntar lu ada parigata. Mahal itu. Nah, diam, diam, diam mau diam. Iya. Orangnya mau nyampe ya? Udah jengget bener rambut. Ya biasa orang mancing. Kan lu ngomong kata lu udah 1.000 subscribe lu mau gunting. Orang mau gunting. Emang udah 1.000 ini? Oh, lebih udah. Ya kan mau ke tukang cukur duitnya nggak punya. Ah, gua sama dia. Duduk, duduk, kupingnya duduk. Sini. Tangan ketempras. Udah ya, gua udah. Nah, lo. Ke sana dulu. Mana? Ke sini. Sini. Nah, Ya ilah, ilah lu tega banget sama dia lu badan. Ya itu parigata ya mahal. Bang Jambu. Ah. Ah. Aus. Minum, minum, minum. Aus. Apa air, air. Aus, aus, minum, minum, minum. Aus. Nih, sekarang ini nih. Ah, capek gua. Nih. Dah, ini siapa sekarang? Wah, ah, lu gila dah, Wan. Tenang, tenang. Dah, deh gua mau kuping gua dah. Ah, ah. Dah lah kalau lu ah, tanggung jawab lu. Dasar lu ada bener-bener ngeledek padaan lu. Nih, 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 nih. Aus. Minum, minum, Aus, minum, aus. minum. Ah, dah, dah. Ya, gua mah dah, dah ponakan gua pada gila. Ya. Diem nih. Diem. Ah. Dah, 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 dah. Udah rapi udah. Oh, no makan sisir weh. Nih, kalau lo, nih, Nih. tuh. Ya, gua mah. Ribet banget, ribet Begini banget. bener. Orang apa? Hah? Gua mau pakai. Pinjem Eh, ini dulu. gua cukuran gua gimana? Ini pak gimana botak ini dia? Ini orang nungguin nambal. Ini bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Kita berterima kasih kepada rekan-rekan yang pernah grab kita. Grab apa Gojek? Ya, Gojek. Subscribe bego. Ah, saat grab ya. Ah, ah. Terus Sobrek, sobreker. Nanas. Yang Anggi lu yuk. yang pastinya ya kita disupport sama rekan-rekan, dan terus yang kedua kali ya juga ya kita direstui Allah Subhanahu wa taala. Amin.